Wann s de dat kanns, kanns de och dat hei. Vun elo u gi Schnelltester an de Schoulen an an de Lycéeë genotzt, fir d'Verbreede vum Covid ze bremsen. Den Test ass séier gemaach an deet net wéi. Wat brauchs du fir dësen Test? Een Test, ee Stäbchen, eng Ampull, ee Bic. A lass! Fir d'éischt schreifs du däin Numm op den Test. Huel de Stäbchen aus der Verpakung a stiech en an d'Nueslach, just zwee Zentimeter, méi déif muss dat net sinn. Dréin 5 mol ronderëm, duerno hells de dee selwechte Stäbchen, stéchs en an dat anert Nueslach an dréins en och 5 mol. Elo lees de de Stäbchen op den Test, schëtt 6 Drëpse vun der Flëssegkeet op de Stäbchen an dréi en dann zweemol no lénks an zweemol no riets. Maach d'Kaart zou A lee se op déi Plaz, déi dofir virgesinn ass. Elo heescht et 15 Minutte waarden, fir d'Resultat vum Test ze kréien. De Rescht vun der Verpakung kanns du an der Tëschenzäit an d'Poubelle geheien. Den Enseignant kuckt sech elo d'Resultat un. Wann ee roude Stréch um Test ass, dann ass den Test negativ. Bleif an der Schoul a pass weider gutt op dech op. Wann zwee rout Strécher drop sinn, ass den Test positiv. Da muss du dech vun deenen anere Schüler ewech halen. D'Schoul seet dengen Eltere Bescheed, fir datt si dech siche kommen. D'Schoul seet och der Inspection sanitaire Bescheed an déi huele Kontakt mat dengen Elteren op. Mir sinn all en Deel vun der Léisung. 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 Zesumme gi mir dem Covid 19 keng Plaz an eise Schoulen a Lycéeën. Dëst ass eng Informatioun vum Ministère fir Educatioun, Kanner a Jugend an Zesummenaarbecht mat der Direktioun vun der Santé.